Epa, we ne no wan. Epa social media, we ne no wan. Uma tota nu wan me mi nana. Nu ge. Ah, e marriage na. Okhuo na keke nu ya win ye egbe we. Ah o, uwa i pay ye o ne, uwa ma i pay ye o ne, uwa i wi kpon no, no du kpon no, ma du kpon. A postpone marriage na. E yo keke nu ya gun aye me na epa. Wa force sa me se, wa force sa me se. Enogie, you no even get your word of mouth. Shame on you. You are not a man. Shame on you. You no get word of your mouth at all. Agun amuju onu udo talajan. Ehwe de mu we asokpia. Umaimi nu want ne gboe. Okpia gidigba. Umaimi nu want ne gboe. Okhuo emi no want ne gbe. We no kpia. Umaimi nu want ne gboe. Edo ya, iyan ya ta, iyan ni se bo we fool at 40 is a fool forever. Shame on you, Enogie. Shame on you. Everybody fight for you. Everybody talk for you. Ah, this one no good. They sit outside and say this one no good. This, this. Don't be say they tell say make you leave your marriage, but work on yourself. Know what you want. Enogie, you don't know what you want. Now, wetin Mama Enora yo dey talk is not true. You are too lazy. You cannot stand for yourself as a man. Aye gun amuju onu. Ye wene, awe pa we ni ma te, ni ta my sorry, na ta my sorry. Eme marriage nu wa mu yo to October 1st, abi October 6th. O wa egbi naji. Marriage is forever. Tuma ena nu eh. It's for better, for worse. To you and Osame, so una need to go and work for una self before una continue that marriage. Una need to go work for una self. Nobody say make una no work for una self. Osame say it's not matter okay. Osame say, for number 6, Osame say, Mama Nora is not okay. Una leave that woman, make go work for herself first before marriage. Marriage no be wetin they go just enter, they go come out. Marriage na school wey they no dey graduate. Marriage na school you no go, you no get certificate. Marriage is everlasting thing. Except say that marriage, abuse come dey, e wan come turn to gbewa gbewa. You go comot. Like this Osame say una dey force dem put so. Una dey force dem put so. Wa ma mi mi nu wa gwa lo ne wo wa ewe. Okpa ma gbegbo a ne wu wiyan. A wu wa do ran vegeni. A wa do ta pa wetin ma e. I ma e bi obojo. You people postpone this marriage. Let them go and work on theirself. Those two people don't fit. Enogie eme mo nunu e. Okpia, ume mo nunu bowe. Agun amuju onu do ata be social media. E video ni me ma mi na. Ohun wa mu me o. Na so marriage take dey work. No be so marriage take dey work. And Osame say tell that they dey force Osame, Mama Nora wey mat dey call, call wey dey shout for social media ever since. E reach this video now. Mama Nora mellow. He never know. They dey ask am wetin wan happen on the 6th. They dey force am for him mat. Make e talk say on the 6th marriage go still hold. Ije, you wa je. Wa gi okwo na ya work yegbe, wa ge ya win na yegbe, yo sa ba wo lokun yin wa wa si ai. Wa ge ya win na yegbe. Okwo ni ma dey okay. Una no dey look that one. Una dey look, una don put marriage down when I wan do on the 6th of October. Na that one I dey look. People wey don buy cloth, the people can return the cloth, una give them their money, or una postpone the marriage till next year. Dem dey postpone marriage. Wa bi. Agbon ya na dege mi nu wa e. Tetu wa ma bi. U wa ma na pa. Ahe le le nu wa e wo wa. Osame seve nogi. Wa pa wa na mie. Social media na mu we. Social media gi mu we na nia. No ma we, no ma o, o, no ya dege se. Ya dege wo Osame say it's not okay. Wa la o. Social media president e ra me, me ra me la wo wo. Yo ko ni ya win na yegbe. Wa postpone marriage now. Wa postpone it till next year. Agbon ma ba, kono nu wa ri go na ne ole musician. Wa ta mi ya we, ma mu marriage na ke next year. Wa ge Osame say ya win na yegbe. O me no me. Abu wa o ne government vio. Oni wa gwalo. Ne government wa vio mene ni ne mose mose ni. Oni inu wa gwalo. Eh? Ọkpa gha do wo ọkpa emwi nẹ ba, a uwa ya do ra. Ẹghẹ ni wa do ta je, akpa wi ma, i ma gha ko, i ma ri obọ jọ, akpa wi ma, i ma ri. Wa pope yo na, wa force yo na ta wẹ, e marriage a je, oh, the 6th of October. Eju wa je. Iran evo ma like egbe iran. No tell ma tama wa o, you wa, no tell ma tama wa o, e gwa le progress wa. For when Osame say ya gwan, as Mama Nora take talk for that video, you go know say that thing, that marriage, e don end. E no dey in mind again. Epa lao. Let this woman go and work on herself. Wa ge ya win na yegbe, wa ge boy doctor, yo Osanobua imi wa. E ma wait on me, but a woman ni ma dey okay. She need rest. Omenome, she need rest. Agbon ya gbe ne ke no na ri abe, ke no ma na ri abe. E video na ni me wa mi no, ye me wa deba. Because e no gi eme no boy. Agun amujo nu. Agun amujo nu, pe no ma mi no gwalo. Let that woman go and work on herself, please. Wa si a no ya win na yegbe. Mama Nora. Ten next year, u do mi video, no do here boy video na. No do that marriage on the 6th of October. No do am. Tell them you want to postpone that marriage. You get the right to take tell them. To take, they don't put money for you, yes. You get the right to take tell them, say, "No, I no do. I want go work on myself." Una no dey talk about am, make go work on himself, make how the relationship go take work for them, how they go take stay forever. Abi marriage na your enter, una go just come out. Na so una dey do marriage na. Enter and come out. Eh? Na so they dey do marriage na. Jenora. Ewa no e Jenora. Wa tama e we na kwe. Ima we na Enogie. But Mama Nora, tell Enogie, tell Epa social media where I want this marriage to be postponed. Why? Say I want to work on myself. Go and work on yourself, Mama Nora. You need rest. You need medical attention. Tuma me no tama we. You need it. Iya ga mi wo men neni ne bonsa e ba ge sun. Awu wa ya gban no we social media na. Ke no pejo, ke no pejo we nu da wa ya mu e ore 3000 ne. Wa ma o ne igo ni gbe. Awu wa gban no. Tete o wa i valo se marriage na. Ne marriage na force vagina. O me na force vagina. Eh? Marriage, it come for my heart, it come for your heart. Una, I don first hear am for una video say before they put the money for head, na so gbagada, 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 things no work. Then this guy, yeah, time, wetin spirit, wetin dem no want, wetin dem no want make happen. Una dey force una say something, comma must dey. Comma don fit enter this marriage for the first time when I talk, oh, na una talk am, na matter for here, na una video. Una say comma don fit dey. Na beg una still beg am before they fit still put money for your head, before you sew the cloth wey you wear. Mama Nora, go work on yourself. No gree. No gree October 6. Tell them to postpone the marriage till next year. Peace and love to una. Uwa ikoyo, even uwa mie wa. Wa hi e vegeni.